Największy problem na rynku nieruchomości przy pracy z inwestorami jest brak zaufania. W dzisiejszym odcinku porozmawiam z Wami na ten temat, jak sobie z tym radzę, jak ja współpracuję z inwestorami. Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Michał Tejza, jestem inwestorem i deweloperem. Dzisiaj odcinek na temat pracy z inwestorami. Uważam, że jest to bardzo ważny temat, żeby rozwijać swój majątek, rozwijać się i biznes. Trzeba współpracować z inwestorami. I dlatego ten odcinek nagrywam dzisiaj dla Was, bo może jesteście inwestorami, którzy są zainteresowani współpracą, a może sami chcielibyście znaleźć takich inwestorów, żeby rozwinąć swój biznes, więc dlatego postanowiłem, że podzielę się z Wami moją wiedzą i doświadczeniem, a już mam tych inwestorów kilku, mam też kilka spółek, więc myślę, że mogę się wypowiedzieć na ten temat. Przygotowałem dla Was krótki odcinek i zapraszam do obejrzenia do końca, jeśli interesujecie ten temat. Także zaczniemy tutaj od jednych z głównych czynników, czyli dla inwestora nie są najważniejsze obietnice. Dla inwestora jest najważniejszy proces i zrozumienie projektu, zrozumienie kolejnych kroków, zrozumienie problemów, jakie się pojawiają po drodze. Więc uważam, że jest bardzo ważne, żeby mieć tą relację zbudowaną z inwestorem i informować go na bieżąco o różnych problemach czy o sytuacjach, jak to wszystko się rozwija. No bo jednak na koniec dnia w biznesie te relacje są najważniejsze. Jeśli jest transparentność, jeśli są tutaj na bieżąco wszystkie informacje przekazane, to inwestor czuje się spokojnie, czuje się komfortowo z takim projektem i uważam, że to jest ważne. Ja na swoim kanale tutaj na YouTubie dzielę się wiedzą z doświadczenia. Nie mówię nigdy to, co ludzie czy inwestorzy chcą usłyszeć, tylko mówię jak jest. I albo ktoś mnie za to lubi i szanuje, albo nie. Ja też nie oczekuję, żeby mnie wszyscy lubili. Uważam, że lepiej powiedzieć gorszą prawdę, ale powiedzieć prawdę, niż kłamać czy udawać, że coś się nie stało, bo prędzej czy później to wyjdzie i zaufanie jest tak samo z inwestorami, jak i w relacji. Jeśli ktoś się oszuka, jeśli ktoś się zdradzi, jeśli ktoś będzie nieszczery z tobą, prędzej czy później to wyjdzie. No i te zaufanie, które się buduje, jeśli zostanie naruszone, to później ciężko jest je odbudować. Więc uważam, że tutaj pierwszą kwestią, myślę, że najważniejszą jest szczerość i nieudawanie, nie kłamanie, nie udawanie, że jest wszystko ok, jeśli nie jest, ale jeśli jest ok, to o to chodzi, żeby dobrze to komunikować, żeby, że tak powiem, dać poczucie bezpieczeństwa i dać poczucie temu inwestorowi, że jest ok, że nie musi się martwić, że są procesy, że jest tutaj te regularne raportowanie, które o wszystkim będzie regularnie na bieżąco przekazywane. Ja powiem Wam, jak ja współpracuję z inwestorami, czyli mój proces współpracy z inwestorami zaczyna się od rozmowy. Czyli staram się najpierw poznać inwestora, w jakiej jest aktualnie sytuacji finansowej, w jakiej jest sytuacji życiowej, na jakim jest poziomie, no bo wiadomo, że każdy jest w innym miejscu, w innej sytuacji i najpierw staram się poznać i zrozumieć inwestora, jak działa, jakie ma oczekiwania, jakie ma doświadczenia, na jakie ryzyko jest w stanie ponieść, bo to też jest ważne, żeby nie narzucać komuś poziomu ryzyka, jeśli nie jest na to gotowy. Nie każdy ma jakiś tam dodatkowy biznes czy oszczędności. Jeden inwestor dalej pracuje na etacie, ale ma duże oszczędności. Inny inwestor właśnie sprzedał nieruchomość czy zrefinansował
nieruchomości te pieniądze leżą na koncie i to warto wszystko zweryfikować. Także u mnie zaczyna się współpraca od rozmowy, później staram się wyjaśnić filozofię, żeby pozwolić zrozumieć dla inwestora, jak działam, jaką mam wiedzę, jakie mam doświadczenie, jakie projekty zrobiłem, jaki jest system na to w Anglii, jakie jest właśnie bezpieczeństwo, no bo to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć, jak to działa. Później staram się pokazać przykładowe projekty i struktury finansowe, które już zrobiłem, które mi działają, jak to wyszło. No bo wiadomo, że to, co już zostało zrobione, jest najlepszym przykładem i ciężko porównać to z tym, co ma być zrobione, czy jest potencjalnie do zrobienia, więc staram się najpierw pokazać, co już osiągnąłem i na konkretnych przykładach, żeby dać możliwość wizualizacji czy wyobrażenia z tego sobie w głowie, czy konkretnie na przykładach, jak to zostało zrobione, żeby zbudować tą świadomość. No i tu jest właśnie ta transparentność kluczowa, żeby od samego początku pokazywać kalkulacje, pokazywać możliwości, pełny obraz tej inwestycji, żeby nie zatajać jakichś informacji, bo później jeśli inwestor w swojej głowie inaczej sobie to wyobrazi, a później się okaże, że jest to w jakimś stopniu inaczej, no to zaufanie może zostać nadużyte. I tutaj trzeba o tym pamiętać, że od początku pokazywać, jaki jest plan na to, jak będzie wyglądać cały proces, żeby to wytłumaczyć bezpośrednio. Przede wszystkim jasny język, żeby nie używać jakiegoś żargonu, czy nie stosować słownictwa, które jest niezrozumiałe. Prosty język, no chyba że inwestor jest na zaawansowanym poziomie, zna ten żargon, no to wiadomo, że wtedy można używać słownictwa bardziej skomplikowanego dla osób, które to zrozumieją, ale jeśli nie, pamiętajcie o tym, żeby nie używać jakieś słownictwa, które jest niejasne. Pozwólcie, że na moment przerwę główny temat, ale mam dla Was kilka informacji o tym, jak możemy razem działać i rozwijać się na brytyjskim rynku nieruchomości. Po pierwsze, jeśli dysponujesz większym kapitałem i szukasz partnera do inwestycji, mamy dla Ciebie opcję joint venture, gdzie zakładamy razem spółkę. Ty robisz pożyczkę do spółki, minimum $500,000. My jako Tejza Property zajmujemy się całym procesem, od wyszukania okazji inwestycyjnej, przez cały development, aż po zarządzanie najmem. Po zakończeniu projektu refinansujemy inwestycje, w pierwszej kolejności otrzymuje z powrotem swoją pożyczkę, a następnie dzielimy się zyskami. Po drugie, oferujemy możliwości pożyczki na procent. Jeśli chcesz zainwestować swoje środki w bezpieczny sposób, możesz udzielić nam pożyczki. Kwoty od 50 000 funtów zabezpieczamy na nieruchomości, a przy mniejszych kwotach oferuję gwarancję personalną. Po trzecie, zapraszam Was do Tejza Property Network. Tworzymy społeczność dla przedsiębiorczych Polaków tutaj w Wielkiej Brytanii. Wiem, jak trudno znaleźć ludzi sukcesu, którzy chcą dzielić się wiedzą, doświadczeniem i wspólnie rozwiązywać problemy biznesowe. Będziemy organizować kameralne spotkania skupione na budowaniu realnych relacji i networkingu. I po czwarte, konsultacje 1 na 1. Jeśli myślisz o inwestycjach w UK, masz projekt do analizy albo potrzebujesz ułożyć strategię i plan działania. Podczas konsultacji pomogę Ci znaleźć najlepsze rozwiązania do Twojego celu. Wszystkie szczegóły znajdziecie na stronie tejzaproperty.co.uk. Dzięki za uwagę, a teraz wracamy do naszego głównego tematu. Najlepiej jest pokazywać realne dane, jeśli chodzi o ocenę wartości projektu. Na przykład tutaj mówię o Rightmovie, czy ja używam Property Filter, gdzie można łatwo zweryfikować wartość projektu po skończeniu na podstawie nieruchomości sprzedanych. Często też staram się pokazywać właśnie quantity survey, czyli kosztorys budowy z poprzednich projektów, żeby oszacować, dać wyobrażenie kosztów, chociaż i tak na bieżąco przed zakupem staram się organizować nowy kosztorys, żeby potwierdzić te ceny
z rynkowymi cenami na dzień dzisiejszy, bo jeśli projekt był wykonany rok, 2 czy 3 lata temu, no to wiadomo, że te ceny mogły się zmienić. Tutaj kluczowa w takich sytuacjach, wiadomo, komunikacja, tak jak wspomniałem, język, ale też regularne aktualizacje, zdjęcia, filmy, spotkania, żeby rozmawiać o statusie finansowym, ile zostało pieniędzy, jakie jest, czy wszystko jest według harmonogramu. Spotkania online, offline, telefoniczne raz w miesiącu uważam, że to jest takie minimum, żeby o tym rozmawiać, chyba że inwestor daje pełne zaufanie i nie ma czasu na te spotkania, no to wiadomo, że to jest indywidualna kwestia. Jeśli zrobicie jeden czy dwa projekty z inwestorem, no to później nie jest to aż tak konieczne. Mówię tu bardziej o początkach. Kolejną ważną rzecz jest dbałość o to, by inwestor wiedział, co się dzieje z jego kapitałem, czyli zrozumiał, na co zostaje to wydane. Ja właśnie staram się w tych większych projektach z inwestorami powyżej $500 000 zwyż, żeby te pieniądze na samym początku były wydane na koszta okołozakupowe, na koszta, które są potrzebne do zaczęcia projektu, depozyt, właśnie żeby użyć te środki na equity, czyli wkład własny, a później resztę finansujemy kredytem zewnętrznym. I tutaj chyba, że jest tego kapitału więcej i można zrobić to za gotówkę, to wiadomo, jest zawsze łatwiejsze, szybsze. No, wszystko zależy od sytuacji. No, jeśli chce się robić większy projekt, no to te finansowanie zewnętrzne z banku prędzej czy później będzie konieczne. Myślę, że w tym odcinku poruszyłem takie najważniejsze tematy, które są do przemyślenia dla Was, czy jako inwestorów, czy dla osób, z którymi chcielibyście współpracować, żeby te tematy poruszyć, czy nie zapominać o nich, żeby były one brane pod uwagę na każdym etapie rozpoczęcia projektu i później kontynuowania go. Jeśli jest wśród Was są inwestorzy z kapitałem, zapraszam na darmową konsultację, gdzie możemy porozmawiać o Waszej sytuacji, jak możemy razem współpracować. A dla osób, które chciały być w społeczności inwestorów, zapraszam serdecznie do Tejza Property Network, gdzie odbywają się regularnie spotkania online i offline dla polskich przedsiębiorców UK. Więcej informacji znajdziecie na stronie tejzaproperty.co.uk. Dzięki za poświęcony czas. Zostawcie łapę w górę, komentarz dla zasięgów i do zobaczenia na następnym odcinku.